Әріңіз ассаламу алейкум достар, сендер мүрлі мен Атабе YouTube. Бүгінгі видеоның атында көріп тұрғанызай, таза аккаунт сатып алып, намалға түретін боламын. Давайте ғана кеттік видеоға. Бірінші складтан бастаймыз. Пингу отыр, сүйеді жоқ, сүйеді. Дино бар, Маклерінің кейін бар екен. Енді кеп ойнаймыз. Сындай-сындай инкубатор бар. Мынан білмедім. Мына шап бар, мынан білмедім. Мен көбісін біле беремін, бірақ атлар онша білмейді. Сындай пастер сет тұралатын киімдер бар екен. Тезірек өткер жүрмін, өзіңіз көріп жүресің, қыздарға түсірмей қояйын, балалардың киімі болу керек. Сындай кролик бар деген, жөтер бас бар, ұсы бар, пастер сет керек. Бір пробс, төрт пробс бай алынған ғой. Нормалды киімдер бар. Сондай бір ит бар екен, алдыңғы бір олды осы бас киім бар. Нормалды гримден ұсы грим бар, нормалды жоқ киім. 39 грим бар екен. Киімдерден жақында шыққан 9 алмасына шыққан сондай бір киім бар екен. Инкубатор бар, бар қара костюм бар. Олар жақында шықты, сондай Оғыз алмаз ама бір екі бұл оғы бар. Бір спортивный бар екен. Бұл тазан шыққан дембояқлар бар. Дембояқ пропсы бар бар. Мастердің кейінгері бар. Мұндай кейінгер бар. Олды өз кейінгер бар. Олды өз кейін. Пастерсе тұралатын кейінгер бар. Осындай кейінгер. Четке-четке кейінгер бар. Футзол көрі бар, просто өзімен айтым зол көрі жоғары өтпендер, жоғы бар. Шалбардан келетін бізде, осындай шалбардар бар. Қара шортик бар. Қара шортик бар, осындай бір инку отырман, осындай бір зат. Яғни... Епте бас-бас жүрген, дейсіз. Өзінің бастан өткен көріп оласты. Сондай бір хоккей ма әкім, сондай бір киім бар екен, шалвар бар екен, әпшік бар бар, ақ кроссовк бар. Өткері береміз. Нормал киімдер бар. Осында бір эмоция бар, эмоциялардан сондай бір 300 алмазда шыққан эмоция бар, нан өлмеді, неге шыққан. Сонда 2017 екі эмоция бар, баяғы 2019-дағы эмоция бар, ол өзге. Эмоция бар. Мынау бар, Шаулин мен өмірден. Білетін бар. Қайлағын эмоциялар бар. Мынау мастер болсам білетін. Мынау қайлағын эмоциялар, мынау қайлағын эмоциялар. Қайлағын. Нормально, стоит аккаунт. 300 мың алдым ол. 250-300 тұрапында. Апкілер егер келетін болсақ, 57 апкі бар. Сумка деймен өмі дейді. Бұлазылар, мұттан кетіліп, келетін болсақ ол доғысы. 43 жыл доғысы бар. Қарашын, апсы бар, апшы бар. Ласкадан 75 ашық ласка бар. Өткер-өткер жүні өзің сақтатып құрдыға берсі. Өзің мұнсеге керек емес. Машиналар өзіңіздің Макларен бар деген өгінші машина. Мотоцикл басында мотоцикл бар деген. Мұнсында бірек басында. Өзі сүкейін бар. Чип бәне мен осында 6 сүкейін бар. Маған 3 сүкейін бар, 2 сүкейін бар. Өткер-өткер жүні профилер келеді мазақ осында олды өсі профилер бар. Аватар фон дейм Сондай олды өзге фонлар бар. Да. Видеоға лайк басып, подписаться басып етеміз. Қарап кетпей. Бұл жағам қызық емес, енді оружия бөліміне өтеміз. Оружияға эволюция өтіп кеттік. Ең қалай келетін болса, сондай бір лотбокстан ба бір тағы шыққан. МК-ға бейтс кейін бар еген, АК-ға астығы. Олам бір лотбокс бар.
кинес оно. Он бар скин бар M14 ке. Скин бар. Ажубен тибертик оно. Дар мегет волон бар яс. Мегет волон дим бар. Шинчу рубин. А на халявны гразага. Бес скин бар ген. Новый мема. Джекпот пласын бабер бале. Ажубен звер бар. Хама сейзи. Джекпот лав бар. Новый да бар ген. Ан 94 ке осында 3 скин бар. Базынаға 1 скин бар. Оқа 6 скин бар еген. Бәрі көбісі халям не еген, оружиялар еген. Арабалға 2 скин бар. Имадыроқ қазына не бар. Бір лодбокса бұл бұзат әсе. Әжелден зүр әлзі бұл. 96. Минтовку бөліміне келетін өсеқ. Исвадаға асексен осында скинлер бар. Эмал классында скин бар, әжеленізілер. Юмби слаби болады, бірақ өн ойнап білсен оружия қызығымыз оған скин болсын. МПФ-ті осында скин бар, жақында веселатына беріліп атыр, бұл унистанс ала берісі қой. М4 қасында скин, YouTube қасында ай. Томсон қасында скин бар, бір джек ұтлашы бар. 6 ұлдыра бар бекке келетін болса, қасында итқилы бар екен әйтеуір. Спаса ғалямын скин. Ал дравашқа келетін болса, 3 драваш бар, пробой қол басталмайды. Сондай 3 скин бар екен. Чотки. Не. Лодоусан бір заттан берілді. Авен бөліміне келетін болса, сондай 2 авен бар. Кәректен 5 кәрек бар, 6 кәрек бар. Сондай сондай скине бар. Иглан 2 скин, Голан 8-де 1 скин. M1773-де 1 скин. M500-де 3. Сур инкубатор бар, үзіға алдын шықты бірақ ол. Сондайсында чотки. Данатерский аккаунт, өз көбінісінде данатса ойнаған ба, эмоциялар болған жөмес. Алады бірақ. Чотки аккаунт, кулак жоқ, вообще. 12 сенга бар, осындайсында. 29 граната бар. Профилі келетін болсақ. Аты Ахишка деген, қарапайым деген өзім келемін да, 66 жүрбен. 10 рет КВ-да мастер болған, бауыр рейтингде 10 рет мастер болған, сквара эксперт боламыз, қадағал үзде. 4 пропуск алынған, дембойық пропуск алынған. Матуши рахмет, көрсеңізде видеоны ағына дейін көрген адамдар болса лайк басып, подписка басып өтеміз.